Viimaste aastakümnete suurimaks investeeringuks Võrumaale võib kahtlemata lugeda Emajõe ja Võhandu jõe Valgala veemajandusprojekti. Puhas joogivesi ja kaasaegne kanalisatsioon on õige pea kättesaadav enamusele Võru ja Antsla linna elanikele. Suurem osa ligi 300 miljoni kroonisest investeeringust tuli Euroopa ühtekuuluvuse fondist. Projekti rahastasid ka keskkonnainvesteeringute keskus ja aktsiaselts Võru vesi. 2004, kui see projekt avanes, siis Võrumaalt liitusid tookord ainult kaks omavalitsust, see oli Võru linn ja Antsla vald. Ja selle meeletu töö vilju saame me nüüd siis 5 aastat hiljem nautida nii Võrus kui Antsla linnas. Aktsiaseltsi Võruvesi eestvedamisel on rekonstrueeritud ja uuesti ehitatud ligi 71 kilomeetrit vee- ja kanalisatsiooni torustikku, millega liitumine on Võru uutele tarbijatele kuni 2011. Aastani tasuta. Selle raha eest on rekonstrueeritud reoveepumplaid, on rekonstrueeritud veetöötlusjaamu. Veetöötlusjaamades kasutatav tipptehnoloogia võimaldab toota kvaliteetset joogivett. See vesi tuleb 200 meetri sügavuselt. Et siin antakse talle väärtus, ehk tehakse vesi kvaliteetseks ja selle tulemusena suunatakse see veevõrku. See vesi peab vastama oluliselt kõrgematele nõuetele kui kohati poes olevas plastikust joogipudelis. Antsla linnas ei ole kunagi olnud sentraalset vee- ja kanalisatsioonivõrku. Nüüd on tänu Euroopa Liidu toele ka siin hakanud asjad kiiresti liikuma ja linnarahvas oskab seda hinnata. Vaivalt, et Antsla linn ütsinda olest seda saanud ette. Tööd Antsla linna vee- ja kanalisatsioonitrassi ehitamisel on lõpusirgel. Siia maetakse 59 miljonit. Sellest siis 5 miljonit on Antsla valla osa. Ja ülejäänd on siis KIKi ja Euroopa Liidu raha. Ja see on rohkem kui Antsla valla ühe aasta eelarve. Antsla valla eelarve on 55 miljonit aastas. Ja voliku võttis vastu otsuse liitumine tasuta. Järgmine aasta on liitumine tähendab 50% ja kolmandast aastat alates on siis liitumine rahaline. Antsla linnarahvas vaatab tuleviku lootusrikkalt. Kaua ootasime ja kanalisatsiooni seda enam vaja. Kuidas te senini olete oma asju ajanud? Noh, see nii pangi ja pangiga komposti. Selleks, et aktsiaselts Võru vesi jõuaks kõigi Võru ja Antsla linna tarbijateni, tuleb alustada uue projektiga, mille realiseerimisel saaksid trassidega liituda ka Võru Taara linnaosa ning esimesest projektist välja jäänud tarbijad. Ja olen esitanud nüüd uue taotluse Euroopa Liidust rahade saamiseks cirka 63 miljoni krooni ulatuses. Selle raha eest vahetame veel torustike, mis sellest projektist välja jäid. Terve üks linnaosa saab taha võetud vee- ja kanalisatsiooniteenusega ja vahetame ka välja mõned pumplad. Tegemist on eluks vajaliku investeeringuga. Aktsiaseltsi Võruvesi kogu projekti peaeesmärk on varustada elanike senisest enam ühisveevärgiga ja ühendada neid kanalisatsioonisüsteemi, mis omakorda aitaks ära hoida puhastamata reovee sattumist põhjavette. Selles suhtes on inimestel hea, kes ikka tahavad vett ja kanalisatsiooni.